Таатта Туора Күөлүгэр Альтернатива хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ саҥа хочуолунайа тутуллар. Үлэни Парасковья Татаринова билистэ. Альтернатива тэрилтэ хочуолунайа өссө былырыын үлэҕэ киириэхтээҕэ. Хочуолунай көҥдөйө быйыл саас бүппүт, оһохторо кэлэн турбуттар. Бэдэрээтчит тэрилтэ ылсыбыт үлэтин тиһэҕэр тиэрдибэккэ үлэ атахтаммыт. Онон альтернативалар үлэни бэйэлэрэ ыыта сылдьаллар. Бетон кутута, оһох уларытыыта, онно сварочнай үлэлэр бөҕөтө буола тураллар. Бата иккистээн онно таһырдьа свай үүттүү дьыллар турбалар туруохтаахтар. Онтон ыраах хочуолларбыт хайдаҕа? Ыраах хочуолбутуттан эргэрэн эмиэ ремонт боотун эрэйэ турар. Быйыл хойуккалар аата тобу бу киирэ буоллаҕына. Эргэ хочуолунай оҕо саадын уонна уонча чааһына дьиэни итиинэн хааччыйар. Бу тутуу үлэҕэ киирдэҕинэ чугас эргин ыаллар бары холбонуохтаахтар. Тыа дьоно оһох оттортон сынньанар баҕалара баһаам бөҕө буоллаҕа. Кэтэспиппит ыраатта баны холбоноору. Мөҥөр ыаллар бары идибитинэн толорубут чоҕуна. Адас чохпутун атыылаһыы араас. Ыаната дьэ маһа. Онто киирдэр абырыы этэ. Манна холбонуохтаах 25 ыал былырыын аҕыс тыһыынчанан кыттыспыттар. Үлэ эрэҥҥэ харгыстары көрсүбэккэ, сотору кэминэн мантан унаар буруо тахсыа диэн эрэнэ кэтэһэллэр. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.